a chur in Iúil Niall Ó Catháin as Carn Tóchair cúnta Dhoire atá a gona leabhar faoi a gceistú teanga an phobail a chur na Gaeilge rais I mbéal a phobail. Níl agam a bhfuil mór an chur amach ag muintir taobh seo tíre maidir le Carn Tóchair ach is spéisiúil ar fad tá sé ionach spéisiúil an obair atá déantaach ab siúd ó thosaigh siad roinn má bliantach agus anis iarm ar Níl é sin a lug a bhíonú doing. Gur maigid a bhrendan, gur maigid just as much mar dúirt Brendan as much Niall Ó Catháin agus as Carn Tóchair tú agus rugu agus tógu Carn Tóchair mé agus as much duine den as dúrthirí ar an choiste forbathe Carn Tóchair agus is ról Jonach é sin agus mar day job is surveyor mé agus tá cúlach tógal agam ag tógáil tíocht príomha. Just for do the Carn Tóchair to sit out there like ní higar agris at hadjírithe go homan afjohan na Gaeilge is tá sé cosal le cór common an san Ghaeltacht tamadjírithe orbert phobail agus tá réimse lehan chanscadal chortha an tiamnogin ach tá an Gaeilge grílar ahanrod a dhéanamid don phobail. So agus céim ará an tús fásta nach teangolaí mé níl clúra acadúla agam plana teanga nó an san Gaeilge fiú agus tá agam Brendan na buintiad na speclín ar tá tú gachar na sláinan mar seans go mé man cog na gáón agus na big bit tú ceartú gramadí agam tá agam. But an tíon rud a tá go i dhéanú an nacht just mar gra rinne just scéal Carn Tóchair ó hiú agus na rudí a táimeigh deanú leis an Gaeilge go chur eis mbéal a phobail an seo Carn Tóchair. So sin áitiúil deisceart condigara tuisceart na sperní agus níos go ólis ar bíogah fan mhórceantar, but táimeigh ar híomh na lámh deise agus tú gáil suas an glen sían a gala drá chahar gara mar tá ólis ar bíogah fan ceantar agus is an ceantar Carn Tóchair agus ceantar Slach Níl common luchlas Gael Slach Níl is ceantar túthe é táimeigh ar gcónaí faoi sca Carn Tóchair agus sin slíú Carn Tóchair is tá hart fá tríchéad te an san phobail. Tá common luchlas Gael an is dótha ceann na clubanna is rathúla a dhéann le 5 bliana nuas idir amhaint commógaíocht agus an féil. Tá lear an ar phobail an Carn agus deir me get beag fiú sin níos mola. Tá bonscoil béarla le iad Gaelscoile an cé go bhfuil an man fór atá roin be 175 ag an iad Gaelchalaiste agus be hartfa 75 ag an scoil béarla. Tá níos scoil sa ceantar fásta agus tá Charman Dhoire cheanimid Charman Dhoire breis agus Jake bliana hen agus tá sean chel arsa an tá bágach an tá óan bhreadain ar fásta agus sin rudíonnta táhairte don phobail. Chomaid sin a bhí ma haspan pactar den slíú Carn Tóchair tá hartfa 6,000 acre de talú rinte sin agus buan muid an úsages agus buan an phobail an úsages an slíú. Ó hiú na Gaeilge de ní ceantar Ghaeltacht é Carn Tóchair ír Ghaeltacht atá an agus de réir déanaibh 1900 a héan a cuidean na báilte farin in san ceantar hí suas le chéige faoin géad den daonra ar ón Gaeilge acu agus sna háitina sin sna báilte farin sin hí beag na ahanana thar trátha abal de Gaeilge Lord agus beag daine faoi trátha ar ón Gaeilge acu.
agus ag an am cén bhliain ó han bhí tuairisíocht deanta ar afheáin na Gaeilge ag críomh conar na Gaeilge go háitiúil agus le siad páirte chuidhór feisne agus ran siad iirecht daoine óga as bragu leis an Gaeilge Lord ach idir an teoran agus an cúlú economiaachta na trachatí agus ahan rud eile neamhde san réalta seo thuaidh ar ná a níorhhair an Gaeilge an san cheantar ach ag dornan big dígursóirí agus na rangan a Gaeilge sa eile so agus sin mar a bhí sé ar fá 7 bliain agus ag bogu raith ag nuas a dáin ar a chosí mé híana chur sama in san Gaeilge agus san Forbairt Phobail ag an am sin bhí banú tuaithe a gceist san ceantar cosla ahan ceantar tuaithe eile an dhéanaan na stoithe ag an am bhí daoine ag bogu maithas an ceantar ní raibh mór an tíocht ar fáil agus nuair bhí daoine ag bunú teirlaí bhí siad ag bogu ag na báiltí móra áitiile nó Balfarte nó Thársáile nó Cibéáite agus mar sin bhí teitseman san daonra agus mar gheall ar sin bhí an club ag follint mar hampla ag ísgrúpa sogam ní raibh mo deabalta for an mínar a chuir an farc so chuir sin a gamparáid leis an dóibh bhfuil rudí faoi láthair san ceantar ag gimmart ag level eile airinde so agus cumaid le sin tá bonscoil béarla bonscoil in san ceantar ag bhí sin ag follint fásta tuisgurú daoine bogu am has an ceantar agus mar sin tháinig grúpa le chéile ag an am sin agus bhí me géirí cinneal stop a dhéanú leis an math a bhí ag tarlú in san ceantar agus híime síos agus hála sé go raibh samóginn san Gaeilge cumaid so híime síos agus rin muid ráite sama ag an am agus seo é just bhí muid chormuid an 8 lá mí dhéanar nóchas a dá híime síos agus scríbmuid an ráite seo Forbairt Phobail a chur an cin ó hiú chuirsaí economiachta, socialta, timpachta agus cultartha agus an Gaeilge a chur a ráis a méle phobail mar teanga Phobail agus is dóigh go rúid get beag sananta ag an am mar ní raibh agin mór an fa planáil teanga nó aistriú teanga agus go bhhacan sé na céadta bliain teanga a achrú but sin rud a bhí meid géirí bhaint má agus hí meid beidir tíhtíad a 5 bliain mar sin go deocha le golthan cinnamh deanta an san rud sin so an rud ó hiú fásanachta de ó hiú an Gaeilge cibéir bhí thosaimiid amá agus ag an am sin bhí an glúiseacht Gaeilge ag gol go maith ó thuí go háir hem Balfarte agus thuimiid go Balfarte agus lormuid leis na daoine buchar seoí an sin agus bhí muid ionanta tócha leis an dóibh arú Gaeilge abalta Gaeilge a thuirt na daoine óga go mbeidh siad lífa an san Gaeilge gan Gaeilge sa bhalla agus thocraimiid ar an chéadgáil síos le bheith díriús de ar an choras aideachas leis an Gaeilge a churáis agus bhí muid thocraimiid le díriús deathar na daoine óga go háirithe agus cumaid le sin bhíos agin a ní tamil bhíos agin nach leor Gaeilges go raibh níos mó dhéanú so thosaimiid ag deanú chuidhór stuff leis na daoine óga go háirithe an aber Phobail leis na daoine óga agus níos fuidir an ríseal an gur bé an really an holy grail mar a deartha mar le an rud a táid géirí bhaint amach le achan rud a dhéanamid an Gaeilge churáis sa teach agus táid ag deanú a bhhad níos mó an cinneal ibre sin agus ó hiú lífachta de agus ó hiú sifras teanga de agus ó hiú aistriú teanga ó glúin go glúin sin an áit bhfuid géirí gáil a seo má agus achan rud eile dhéanamid sin an mór sprecha táid géirí i dhéanú so ag toisiid amach leis an choras aideachais céad rud a rinmuid
one image níoscail Carn Tóchair tíomh leis an clubtheach an seo, agus bhí níonar an ag a tús, agus ag deireadh na bliana lormaid leis na tuismitheoirí, agus bhí seachtar acu sásta leanúintear leis an Gaeilge, so thosaimid one image géalscoil an bhliain dar gcionn, agus scoil neamhspleach a bhí an níor fuirmuid siú, fuirmuid bochain, chuirmuid na bochain ar an siú, agus chuirmuid fógus a fapar, agus fuirmuid muintear, agus doscailmuid scoil. Ní romuid ag brath ar an runnaidethes, just leanmuid ar agus chainmuid a gáil ag a tús, ní roch beidir 3,000 bliana le tógáil, ach tíbhtí de 7 bliana bhí 3 muintear agin, bhí breis agus céige dalta agin, agus bhí 9,000 le tógáil le 9 bliana. So an sin hacimuid lormaid leis an rinn, agus lormaid leis an scoil áitiúil, agus a 2,000 ceangamuid isteach leis an scoil bhéarla áitiúil bonscoil ní bríd, agus cé nach sin an rud is fearr ó hiú forbairt na Gaelscoileachta de rud a rinn sé, thug sé deis dúin a bheith díriú isteach a bhhad níos mó ar obair chomhphobail, agus sin rud a rinnmuid go háirithe ó 2,000 ar. So just ag gachar ar mhórú na Gaelscoile, sin an chéad bhliain ar thosaimid amach le seachtar, agus an na bliana just d'ardaí líon na naltaí, agus fiú an sin dé bliana as data an sin is dóigh, but an is céad seachtú sa chuig galabhéh ag an Gaels ag an gníanad mí man fór, agus bé níos lúna achtú a seachtú sa chuig hartfa ag an scoil bhéarla. So ó thosaí Virginia fásta thosaí Virginia an céad bonscoil níoscail faoin tua in dhearan, an céad bonscoil faoin tua in dhearan sílim de réimar thuigim, agus an chundaí gada fásta, agus ó thosaí Virginia tá chuid mhór scoileanna agus níos scoileanna bunaithe fásta, tá ar fad tá 8 bonscoil, agus tá níoscail déag an san chundaí, agus cumaide sin an rialt sin sa lár sin an rud is fearr a tharla ó dal an scéal tá idir an chundaí tá cead céige ag freastal ar airneall na Gaelscoileachta san chundaí, agus níl sin ag chur an cathair gada san éiriú sin 3 céige eile, so tá breis agus 8 páistí ag freastal ar Gaelges, agus mar a dúirt mé sin an rud is fearr a tharla. Bhí Virginia lárnathe seo an Johnson go seo Gael College gada go háiseach tá sé loníthe an san Caisleán an Dhevan, agus thosaimid amach le 4 déag, agus tá líon an altaí gardú 9 bliana man fór tá roin bé 2,000 an, agus tíbhtí de 5 blian bé breis agus 5,000 an tuis an fás sontas a tharla airneall na bonscoile le fada, so sin tá sin go fíormhaith, agus ardíonn sé lífacht na báistí, so sé dóchreid an club óige sagin ó thosaí an Gael College, d'ardaí sé chaidean lortha Gaeilge an san club óige, agus tá sé dóchreid, agus tá ítas ionta láidir an san scoil, ítas na Gaeilge ionta láidir an san scoil. An san darna rud lara chomhphobail, mar sin lara chomhphobail atá agin an sin ar clé, tá sin chuid an scoil an forigneamh crush mar sin, agus an sin an eice leis tá an Carn, lara an Carn sin an bhfuil tá seapa an, tá mbéal an, tá seomra crunithe an, tá effigy an, agus an sin bogu hart tá láistín féin freastal, tá coppla te láistín féin freastal an, agus na forigneamh ar an sin atá ina chuair,
sin hasi sin ma mar laran an fanter agus leis an coolú economic de Jerna and sin cogus mod na dine mahas agus but vi an spas de yik berbi so ta hala co-phobal and sin agus ta laranad aistriú and sin fásta so ta sin natural much and sin agus seo nema gal just seo cogus den chancellor at janta agin le fihe bliana nurse no mar sin ta club oige meaning exactly kela couple years of shatin tri van na Gaeilge no college Thyri agin fásta sin donna plastic bonskola nach mi na gal han na Ghaeltacht Jana Majirecht na plastic ella na dalta ella spragu han na Ghaeltacht ta fesh Carn Tóchair fesh Gaeilge mi na bonskola na ligan san chandi agus rencho chironig chat hige bidger cuid kiad being cuid kiad antral and sin fesh féle Carn Tóchair féle Thyri ta gal la fihe bliana nus ta scam pobl Gaeilge mi an exalher wrench why amachti dan the phobal na Gaeilge remit scam bag tihiachta sé cha a firma agus togaid again rural housing association agus firma aigentas my dispersed rural settlement so dois go sa wadni bossa de rini cad planla ail da veg togail tea so and some canter murdered my ta shop agus I think a fwished on cafe on fast cafe mbéal on ta charman Dhoire vi ma rafa de hana féin agus Aaron charman ta fermer faster firm I mean just so Keventush firm conservation farmer when she there merle last in Fian Frastel ta laran at aistriú on ta grúpa dramichte on aistriú Carn Tóchair agus ta infrastructure tourist agin siúlta sleu agus tourist sandalachte agus ta turbine ihe agin leis bheith ag salahar airgid leis na costaí crí costaí a chluúda so seo chud den stuff Virginia chud mór stuff leis na daoine yoga go hairithe ag déanú iarachta crí grúpa daoine yoga tá sásta an Gaeilge golóirt mar teanga nádartha mar chiad teanga default language mar deartha agus sin an rud tá an rud bunithe ar sin agus maithíonn tú bíon muid gcónaí ag deanú kitach dóibh de méid de caint le chéile merle bit de maithú cinneal kitach nar cuardóibh so sin an cinneal nós a míon muid a géirí a chrathún san ceantar so drama da rini fast agus daoine yoga John Majamachti Charlie rangana da hushmahori agus Shanti Kumai rentway sport agus sin chatla kela mar phobail fásta agus sin Hannigan an tuachtaran an seo mar chean dana amachtaí dearnathe rinsi agus sin an hala tá agin an sin agus tá sé aontaíonnta úsáide tá chuidhór bin sin úsáid achan eile iad an seachtain ar íon geabhrí go hairithe so na torthaí a míon ag chat amachas as an strategy agin ó hiú co-phobal de tá ardú iwad an teanga sa ceantar an san co-phobal an san club fásta bíon tá córtha an airde hart ar an club má tá Gaeilge go leorí agus stuff mar sin agus tá Gaeilge a Lord agus a clanch na wadnís manica sa ceantar agus so ala mór fásta bíon rinchhaid daoine yoga gobers na shoppi so ala mór agus tá rinchhaid thucarlam golas de so ala mór agus Gaeilge Lord se rinchhaid na shoppi tá pobl a wadnís ólaí ar an dá hangahas fásta agus an rud is mó tá más critical de canterí lífa agus daoine yoga go hairithe daoine atá a loran le chéile an Gaeilge an tam ar fad agus tá sásta Gaeilge go Lord agus gan bheith breisiús deachans an bhar agus ní chéimiid ar chuidir mód na daoine yoga ní chéimiid ar lór Gaeilge lórann siad go nádartha
agus an rud a bhí mar rá táid an isig díús deach ar bhhaid níos mó aber le Charlie. So agus anis tá trí teirlach déag ag tógad clunne trí bhain na Gaeilge in san óirceantar agus tá céim péilete ar siúlagin nó tá sé golagin a couple of bliana nuas agus tá sé bunithe ar scéaman atá an bhreatain bheig agus an Alban agus tá bíon ranganí an de thuismathirí agus sin go háirithe de fólamarí agus deanna sé an dafar má tá páistí gáil an na Gaelscoile má tá coppla focail ag na tuismathirí deanna sé dafar allmhór ar chorthaige an fáiste sin agus ó híomh na Gaeilge de agus bhád níos dearfaí agus níos sásta Gaeilge lórstíh muid an teá. Agus go mbeidh sin tá ag deanú mentracht de cheolaí sin de cheolaí bhfuil daoine níos tuismathóir bhain an de tuismathóir níos lífa agus tá an teirna defros ó cehí sin a bheith deanta daine ar rinne agus an is tá darna glúin ag te fréid so táid an is ag na daine is sinne thuí fréid an choras tá si ag te fréid an is so an techaí planar teanga tá Seán an sláin an déarna táid ag deanú planar teanga an is táid aitheanta mar líonra Gaeilge agus táid ag díris deach ar rint white gréine faoin plán sin agus cean is tá the forbert lífachta agus severas agus déisian an leortha Gaeilge a chrathú agus an cóphobal Gaeilge a chrathú agus forbert ceannaíochta na daine óga mar táid na daine le ar thosaí amach táid géirí níos sinne so táid géirí an darna glúin ag te fríd takeíocht Charlie sin rud íonta táhachta agus rud atá táid goibh díirteach go mór status commerceáide agus mar céimiid fáil fríd ag an cóphobal a coitianta mar tá daoine cinneal níhéag bhfuil neamhde an an éan na Gaeilge tá si cinneal maithíonn siad beidir go bhfuil sé taobh muí but caiimiid gola bhaim orthú agus caiimiid gola bhaim ar an cóphobal Gaelach ar thuismathirí ar muintirí ar Ghaeltaí scoile agus ar na daine óga le míú dóibh go dtí táid géirí dheanú agus an Gaeilge a bheith arráis a míle phobal agus tá sin gola bheith íonta táhachta a seo má so tá má buairtha beidir má get beag fada an sin a bhrendan but sin mé chréithí hanis. Tá tú go braíil gur míle maithe, hí sé sin Harbh spéisiúil agus dóchreite in áide, gur thosa sé bh 1994 na? Dóchas a dó, so 58 bliain tá sé tar éis an irid sin oibre dhéanana. Tá sé dóchreite agus is over dócha sé cá mé rá go pásanta tugann sé ordú crídam agus bíon go leor feichanna an fásta caiithí mar rá agus tuigim. Beidir go gaite bheith sinanta chun rud mar sin na hosú. Mar dá gapá nó dá digfá na feibaní a bheith an beidir nach dhéanfií ach is léir gur fiú go móra. Is léir go fiú go móra. Just ceiste bháin agus ar bhealach tá sé tá an freigar ráitead agus leis na Greengrafan agus mar sin de. Cén bhealach an rud a ar-líne is na scoilní lán Gaeilge. De gan an ní leabhar an fóbharmór an asúr Gaeilge las mu an scail. Agus tá sibh sé tar éis scoilí leicla sin. Céir é anáis alsúna fa dhéad le goilín leicla sin? Well, an chorthaige ag a túspí seo níos fosa go pointe mar bhí na rangan a bhhad níos lú. Tá sé géirí níos deacra sinna a bhainte amach anis mar tá na hebhrathaíonnta mór an san scoil agus caiimiid a bhhad níos mó ebre dheanú leis na daltaí taobh muid an scoil. Mar tá beidir breis agus fichas a cúig idir fichas a cúig agus trotha a an blion grúpa anis agus muintir a bhain agus beidir caint ó ranga a bhain. So cé muid coidhór ebre dheanú taobh muid an seomra ranga agus níhé
Tá iríonn sé gcéad bag níos aice nuair tá everythe níos mó agus sin cinneal tá iaranta sin rá, but so táimid tá bhhad níos mó ebre le deanú inis leis an trocha a lig a bheith abalta Gaeilge Lord go lífa agus a bheith sásta Gaeilge Lord go lífa.